Akademista husu líder sira halakon egoízmu, hodi tuur hamutuk buka solusaun ba ekonomia rai-laran. Reitór Universidade da Paz, Adolmando Amaral, rekomenda ba ukun-na'in no líder polítiku sira atu muda hahalok, muda mentalidade no halakon arrogánsia polítika, hodi tuur hamutuk buka solusaun oinsá hasa'e kresimentu ekonomia rai-laran. Adolmando hateten, tuir loloos Estadu, governu no líder polítiku sira hotu kria ona diskusaun oioin kona-ba inflasaun ne'ebé afeta ba Timor-Leste. Akademista ne'e observa, setór agrikultura no turizmu Timor-Leste seidauk merese sai alternativa ba reseitas fundu petrolíferu, bainhira seidauk muda modelu investimentu ba setór rua ne'e. Ha'u la hatene, ita Timor ne'e, ita hotu-hotu ne'e, iha neon no hanoin ka lae. Wainhira ita haree nasaun sira seluk, sira lakon de'it pontu ida de'it mós sira ne'e sai ona viral. Iha diskusaun tantu iha Estadu, governu, sira halo diskusaun para depois atu buka solusaun ruma para atu bele solusiona ida-ne'e. Ita ne'e lakon tiha 1.6, Estadu, governu, sá tan parlamentu, sosiedade sivíl sira halo diskusaun baibain hela. Ohin GMN TV konvoka diskusaun ida-ne'e, ne'ebé ita tenke diversifika ita-nia ekonomia ne'e ba setór produtivu sira. Hahú kedan agora. Tanba ita tenke inventariza. Depois de mina no gás, ita depende ba saida. Baibain governu hateten alternativa ida maka agrikultura, alternativa ida maka turizmu. Maibé ita ko'alia agrikultura ho modelu ida oinsá. Turizmu labele sai alternativa. Hanesan mós agrikultura. Se agrikultura ita investe de'it ba irrigasaun, para atu hasa'e de'it produsaun iha natar, ita-nia natar ne'e, ita-nia área produtiva ne'e ki'ik demais. Ita-nia populasaun nia konsumu ne'e boot liu. Rezultadu kolleita husi natar ne'ebé mak ita iha, ne'e labele hatán nesesidades povu ba tinan ida. Tanba ne'e mak ita tenke muda modelu agrikultura ne'e hanusá. Ita-nia área produtivu ne'ebé mak ita iha ne'e, ita kuda ho variedades agrikultura sira ne'ebé iha ninia folin iha merkadu internasionál. Saida? Por ezemplu, ai-gaharu ne'e alternativa ida. Cendana ne'e alternativa ida. Vanili ne'e alternativa ida. Chocolate ne'e alternativa ida. Maik ne'e alternativa ida. Sira-ne'e iha Timor folin la iha, mas iha merkadu internasionál sira-nia folin ne'e aas. Maske Timor-Leste dependénsia de'it ba úniku rekursu husi petrolíferu, maibé bainhira polítiku sira halakon egoízmu, Greater Sunrise sei sai alternativu bainhira mina iha posu Bain-Una remata. Ida ne'ebé bele alternativa, nafatin iha mina no gás mak posu ba Greater Sunrise. Agora, hein de'it desizaun entre nasaun Timor no Austrália, mina ne'e iha tiha ona, mas sé mak atu halo esplorasaun. No depois de esplorasaun atu dada ba ida ne'ebé. Bain-Una bele maran, mas Greater Sunrise ne'e agora tuir estudus katak mina ne'e iha tiha ona. Hein de'it atu halo esplorasaun, atu lori husi rai-kidun sá mai ne'e. Agora, ita-nia polítiku sira, liuliu ita-nia líder sira, halakon ba sira-nia egoízmu, halakon ba sira-nia ambisaun. Sira tuur hamutuk para buka solusaun para atu bele solusiona situasaun ida-ne'e. Antes ne'e, Ministru Finansas Rui Augusto Gomes ofisialmente fó sai katak, to'o maiu tinan 2022 ne'e, Timor-Leste lakon retornu investimentu husi fundu petrolíferu hamutuk biliaun 1.6, nune'e halo balansu fundu ne'e husi biliaun 19,1 tun ba biliaun 18,3. Fátima Pereira, Aniceto Leite, GMN.